Thaum ub los ces nws sab hlub hlub tes nws txawm yug tau ob tug nam, yug tau ob tug quas puj lauj, ib tug nam hlub tus ua nam yau. Ces nam hlub ces yog tus laug zog, nam yau yog tus hluas zog tus muam ab. Ces nim no puab txawm ua neej nyob ces tshuav tus me kwv nrog puab nyob. Tus kwv tsis tau muaj quas puj lauj, ces tus kwv nrog tij laug hab nam tij, ob tug nam tij puab nyob ces tus me kwv txawm pheej mus ncig ncig mus txhom qaab txhom ntse tes seev seev tes nyaj txag los tsis muaj, khaub dluag tsis muaj hnav, khau tsis muaj siv ces muab has lug tes muam ntsis ua qaab choj le, tuab neeg tam nuav tuab neeg ua tej qaab choj nyob rag tej kev. Es chiv thawj ces kuj nyob huv vaj huv tsev hab ua tes nws txawm txom txom nyem ces tij laug hab nam tij puab los puab yeej khwv txaus puab noj hab xwb ces puab kuj paab tsis tau nws npaum le kws puab yuav paab hab lauj. Ces tag nws lub tswv yim hab ces nws quas quaj tes txug pob zeb los nws mus quaj, txug pob ntoo los mus quaj, txug lub khaub roob khaub hav twg los mus txug twg los nws mus quaj mus seev. Seev seev tes tawm thawj nws ho mus txug ntawm ib lub nam pob zeb, ces nws mus nyob hauv lub qaab pob zeb hov ntawd ces lub pob zeb hov ntawd mas txawm tawg ib kab pleb zoo li muaj ob sab lug sib khwb, tab sis saib mas kuj tsis muaj dlaab tsi hab ces nws muab lub nyuag qab zeb coj quas nyog. Ces nws mus txug ntawd ces nws txawm mus seev seev has tas, Ntuj ne, nam pob zeb, ua cas niam muaj nam muaj txiv yug los tsis muaj nam muaj txiv hlub es nrug tij laug hab nam tij puab nyob los puab twb tsis hlub es puab tsis paab es txom txom nyem li os, yuav ua li cas muab lub neej no txuj sa muab xyaum rau qhov twg? Ces quaj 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 nrog lub pob zeb tes lub pob zeb txawm, sam sim lub pob zeb ntawd mas yog ib lub pob zeb dlaab, tab sis nws kuj muaj dlej sab dlej ntsws li no, ib yam li kws nim no peb saib zaj movie es Hmoob Nyab Laj ntaus tub saab es rhawv lauj, tes muaj cov sab zoo hab zoo nkaus lub pob zeb yog ib lub pob zeb sab zoo hab tias lub pob zeb txhaj tas, Me ntsuag, ua cas koj yuav quaj quaj kua muag kua ntsws nrug lawm li koj li es yog ua li cas? Ab, cas lub pob zeb no has lug li nuav ne, kuv sim has rau seb puas teb yog lawm. Twb yog has tas kuv tsis muaj nam muaj txiv, nam hab txiv tuag taag lawm, es tseg kuv nrug tij laug hab nam tij puab nyob los puab tsis hlub kuv, noj los tsis muaj, hnav los tsis muaj, es kuv txom txom nyem, kuv tsis paub muag dlaab tsi li, kuv twb tsis xaav ua tuab neeg li lawm, kuv txhaj tuaj quaj rau ntawm nuav no. Ces pob zeb tas los yog li hov no tes koj txhob quaj quaj lawm mas, so kag kua muag na, es kuv paab cawm koj ib zag os, es koj cev teg ntawm nuav rau ntawm kuv lub qhov ncauj, lub pob zeb tawg hov ntawd no mas yog lub pob zeb lub qhov ncauj. Koj cev teg rau ntawm kuv lub qhov ncauj rau peg huv, mus peg kuv cov plab cov nyuv, koj mus dle kuv lub nyuag sab ib nyuag qho mas, dle kuv lub sab ib nyuag qho coj mus tes coj mus muab kib kib ces tau peb hub nyaj peb hub kub ces txhawb koj lub neej os, es koj tsis txom nyem lawm na, es rau sab mus khwv tes koj yeej muaj noj muaj haus, koj yuav tsis txom nyem hlo li lawm os. No tes me tub ntsuag mas has tas es puas yog mas? Yog li no tes ua tsaug nawb. No tes tus me tub ntsuag txhaj le cev kag lub pob zeb hab rau qhov ncauj tes nws txhaj cev hlo txhais npab rau peg huv, rau peg lub pob zeb lub qhov ncauj lawv plab cov nyuv ces nws txhaj le mus dle hlo ib qho sab tes nws dle hlo tau ib qho sab lug tes nws muab qhwv coj lug txug peg tsev lawm. Ces nws muab coj lug, nws tsis coj lug peg tsev os, nws coj lug, nws muab dle hlo tau lug tes nws txawm coj lug muab rauv tawg rau ntawm lub qab pob zeb hov ntawd ces nws txawm muab nws no teeb ib lub nyuag lauj kaub rau ces nws muab kib pis kag na has, muab nthee pis kag rau huv na ua cas cia li sawv pis tsees txaj nceeg pes zos ua tau peb hub nyaj peb hub kub tes tau peb hub nyaj peb kub tag lauj. Ces nws txawm cia li muab aub hlo moog tes nws muab aub moog txug, nws txawm coj mus ua kag tau ib nyuag tsev ua dlog ua dlig tes nws nyob ces nws txawm muaj nyaj tes nws tsis mus nrug tij laug hab nam tij puab nyob tes nws cia li mus nyob nws li hov lauj. Tes tij laug hab nam tij puab mas puab ho caag tuab plag xwb puab saib no caag puab tus me kwv ntawd ho yuav muaj nyaj muaj txaj mas nplua nplua nuj lawm lauj. Ces nyaj txag los muaj, tsheb los muaj, pawg quas lug ntawm qab mas tsis taug li tes puab tas es, Ntsuag, me kwv, ua caag tuab plag no xwb cas koj niam nplua nuj ua luaj dlag, yog ua li caag koj zoo li koj lawm lub neej na? Tes nws tas tij laug hab nam tij, kuv has rau mej os, twb tsis yog tim li caag, twb yog kuv txom txom nyem, kuv nrug mej nyob mej hlub hlub kuv hab los noj los noj tsis tsaus, naav los twb tsis muaj naav, naav dluag quas dluag, kuv pheej mus txog rau txuj hauv kab yim txuj hauv kev tes txhua qab zeb qab caa los kuv quaj, mus txog rau khuab zeb khuab rub khuab ha los kuv quaj, kuv mus has kuv txuj kev txom nyem xwb tes ua sov mus muaj hab kuv mus txug ntawm ob lub pob zeb, kuv mus quaj quaj seev seev tes lub nam pob zeb txawm has kuv has tas ua li cas kuv ho tseem tuaj quaj no, yog txom nyem li cas no tes kuv mloog mloog na, yog lub nam pob zeb has lug rau kuv tes kuv txhaj tas tub yog kuv yog tsis muaj nam muaj txiv, kuv txom txom nyem, nyaj los tsis muaj, dlaab tsi los kuv tsis muaj, quas puj tub seg los tsis muaj li, yog yuav ua caag ua lub neej no, kuv seev seev li nuav. Kuv has li nuav rau nws tes nws has rau kuv tas, Ub, tag li hov los me tub, yog li nuav tes cas kuv pab koj, kuv cawm koj ib zag mas koj cev teg ntawm kuv lub qhov ncauj rau huv, kuv lub sab lub ntsws tes koj mus dle kag ib nyuag qhov sab huv, koj coj los muab kib kib tes tau kag peb hub nyaj peb hub kub coj mus txhawb koj lub neej, koj txhaj mus txag nplua nuj, koj txhaj tsis txom nyem mas me tub no tes tub ntsuag txhaj li, tes kuv has li, kuv txhaj li cev loo teg mus tes kuv txhaj muab mus dle hlo tau ib nyuag qhov sab lug tes kuv coj lug kib kib tag ces tau kag peb hub nyaj peb hub kub, kuv muab aub lug tes kuv txhaj lug ua lub nyuag tsev no kuv nyob, kuv txhaj muaj tij laug hab nam tij es qha mej li nuav mas no tes puab tij laug txhaj tas, Ub, muaj tseeb os me tub me kwv, es hlub koj kawg li hab los mas, tab sis peb los peb txom txom nyem hab ces hab pab tsis cuag ncua, tab sis ua muaj zoo moov mas hnub nuav koj ho muaj nyaj muaj txaj, koj lub neej ho zoo lawm los zoo lauj na, zoo es kuv ua tij tes has rau koj, nrug koj zoo sab mas, es koj nam tij peb txom txom nyem li, seb ua li caag, yog lub pob zeb nyob qhov twg no koj puas kaam qha, kuv ho sim mus quaj quaj rau seb nws puas pab kuv no tes tus me kwv tas, Tij laug, qha koj tau los mas, lub pob zeb ces nyob rau tid tag tid os, es lub pob zeb kws tawg ua ob nplais na, koj saib mas zoo nkaus tawg ob nplais los tab sis mas nws yog ib lub xwb os. Tes kuv lub qab zeb no tes kuv txawm mus txug tes kuv txawm mus quaj quaj tes nws txawm hais los rau kuv, kuv txhaj tau no tes tus tij laug tas, Yog li tes kuv sim ho mus quaj rau seb lub pob zeb ho puas pab kuv lauj no tes tus tij laug txhaj li moog lauj, ncaj nraim rau tim lub pob zeb tes tus tij laug niam moog quaj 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 quaj, seev quaj seev quaj seev rau lub pob zeb has tas, Nim txom txom nyem es tsis muaj noj tsis muaj haus, ris tsho los tsis muaj, naav nyaj txag los tsis muaj, nyob ua caag ua lub neej lauj no ces quaj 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 rau lub nam pob zeb tes lub nam pob zeb txawm has lug rau has tas, Caag koj yuav quaj ua luaj dlag los tus me tub no tes nws tas, Kuv tsis muaj nam muaj txiv, kuv txom txom nyem ces kuv tsis paub ua lub neej tag nqo nrho li, kuv txhaj li tuaj quaj quaj rau koj, tuaj quaj ntawm nuav no ces lub nam pob zeb tas, Sub nim muaj tag ne, yog tag no tes kuv pab koj mas, kuv pab koj tau os, koj mus, koj cev teg mus es koj mus muab peb huv kuv lub sab lawm tes koj mus dle ib nyuag qhov, koj muab kib kib tes tau peb hub nyaj peb hub kub ces coj mus pab txhawb koj lub neej tes koj lub neej zoo tes koj tsis txom nyem li mas no tes nim no tus tij laug sab hlub hlub tes tus tij laug has tas, Yog li tes yog kuv yeej yuav tau tag lauj, tes tej los cev los teg rau pem hauv tes mus zuas zog tej plab tej nyuv tej sab ntsws tuab si rhu hlo no tes lub pob zeb paub tas nws tus no yog tus ib tug neeg sab hlub, nws tsis yog neeg txom nyem quas tag, nws sab hlub xwb no tes lub pob zeb cia li qus nkaus lauj. Tes muab nws tais nkaus nws ob txhais tes rau pem hauv ces nws quaj tsaa ces quaj cov pem tes nam hlub nam yau ob tug puab tog tog tsis lus, puab txhawj txhawj tes puab mam mus nrhav nrhav rau qab zeb qab cag qab roob kuab roob kuab hav tes hnov ntsuag qw qw, puab tus nam tij laug qw qw tim lub pob zeb tuaj has tas, Pab, nam hlub nam yau, pab kuv, meb tsis pab kuv tes kuv tuag zag no li lawm lauj no tes mam hnov nws no tus tij laug lub suab qw qw tim lub pob zeb tes nam hlub nam yau ob tug li mus txug na ntuj lub pob zeb tais quas nreeg. Tus nam quas yawg txhais nam tes rau hauv lub nam qab pob zeb lawm tes ob tug tes tsis pum qab li cas lauj. Ces ob tug sim hloov quas ntag, xa mov mus rau noj, xa dlej mus rau haus, tes nyob nyob tes ntshe yuav tuag quas tag lauj. Tes tus tij laug kwv yog ob tug li quas yawg ntawd mam li has tas, Nam hlub xa mov mus rau noj, nam yau xa mov mus rau noj, ib leeg xa mus ib zag, ib leeg xa mus ib zag, sib hloov quas ntag los ho tau ntev qas laus tes tus quas yawg yuav tuag quas tag lauj. Tes tus quas yawg txhaj tas, Nam hlub, nam yau, kuv niam muaj meb ob leeg dlai, koj niam yog kuv tus nam tshav cuab, kuv sab hlub hlub, kuv yuav tau koj los kuv niam ntshaw ntshaw kuv mus yuav tau ib tug nam yau los ntxiv hab, hnub no los hmoov tsis zoo, niam pum kwv puab ua neej zoo zoo, lub pob zeb niam qha tas mus muab nws tej sab ntsws lug kib tes tau nyaj tau kub no, lub pob zeb twb qha kuv has tas kom kuv muab me ntsis coj mus kib tes tau nyaj tau kub no, kuv sab hlub hlub tes kuv tes mus zuas pes zog tes ntshe puab tsis pub, nws tsis pub rau kuv, nws cia li qus kag qhov ncauj tes muab kuv tais kag rau nuav tes ua li cas los kuv yuav tuag koj nam, kuv yuav tau meb ob leeg tes kuv niam hlub hlub meb ob leeg, ntshe kuv yuav txuj sa yuav tu quas tag yuav tsis tau meb. Koj pom xeeb yog kuv tus me nam tshav cuab, yog kuv tus me nam hlub, koj txav qab koj cia li hlub kuv no tes muab koj lub paum rau kuv saib ib muag, ua ntej thaum kuv yuav tuag, kuv txawm tuag lawm los kuv lub sab txhaj nqig koj na. Has li rau tus nam hlub tes tus nam hlub tas, Phib nam dlab ntau, nam dlab ntau laug, koj mas cas muaj has tau lus qas neeg tag npaum koj, cas kuv yuav tsis xav hnov li os. No tes nti quas nam suab rau nam tij laug tes rau nam quas yawg tes cia li, yog koj xav saib no tes kuv mam mus has koj tus nam nkauj mog ab tuaj, nws mam muab nws lub rau koj saib. Tes tus nam hlub cia li tsiv rov qab mus tsev lawm. Muab mov rau ces noj mov tes koj noj mov ces noj, es kuv mus tsev kuv mam mus has koj tus me nam mog ab tuaj muab rau koj saib os, koj tus me nam yau mam tuaj muab nws lub rau koj saib. No tes nam hlub cia li tsis mus tsev lauj, ces tshuav tus nam yau tes tib no tes nam yau tuaj, ho tsis yog nam yau thib xa mov tuaj rau noj. Xa tau mov rau tus quas yawg noj tag tes tus quas yawg tas, Koj nam, kuv ces xyov puas yuav dlim lug ua tuab neeg tes tag kis no nam hlub twb xa mov tuaj kuv noj, kuv twb nim tshua tshua meb ob leeg, kuv yuav tau meb ob leeg los kuv hlub hlub meb ib yam. Kuv taij taij nam hlub has tas li cas los ntshe kuv yuav tuag, ntshe kuv yuav tsis pum meb, tsis tau pum kuv ob lub me ceeb pov lawm. Cas meb muab meb ob lub ceeb pov, nws muab nws lub ceeb pov kuv saib no, nws tsis tshe, nws tsis pub, nws tsis muab rau kuv saib, nws zoo li kuv ces tuag zoo dlua no tes zag no li cas los nyaj kuv yuav tuag lawm tes ntshe kuv yuav tseg meb cas kuv tsis pum meb li. Kuv nim khaub xim meb ob lub me ceeb pov ne hab nim, es koj yog kuv tus me nam yau yau, kuv hlub hlub koj, me nam mos ab, koj txhob xav li cas, es koj muab koj lub ceeb pov rau kuv saib, muab koj lub me paum rau kuv saib ib muag ntej thaum kuv tseem tsis tau tuag, kuv txuj sa tu lawm los ho tsim nyog has tas kuv twb tau saib koj lub me ceeb pov ua zag kawg no, kuv tus me nam yau. Tes qhov kws txiv neej ho nyam yuav me nam yau es teb chaws kwv tij sawv dlawg ho txhwj tsis tau no mas muaj tej yam zoo hab na yom. Ces yog li no no ces nam yau txhaj teb rau tus quas yawg has tas, Hab ni, tsis ua li caag los mas, es koj twb yuav tau wb ob leeg, txawm nam hlub tsis kam rau koj saib los kuv twb yog koj tus me nam yau, kuv nim li nrug nam hlub txeeb koj. Nim no ua li caag los ntshe koj yuav tsis lim tes koj xaav saib los muab rau koj saib, twb tsis yog leej twg le, yog koj le xwb. Ntshe koj tsis xaav saib cas kuv mam muab rau koj saib ua zag kawg, yog koj txuj sa tu lawm los txhaj tsim nyog. Ces nam yau txawm loj hlo tab los nrhab hlo ceg tes tub lub nam paum mas ntxwg quas lug rau tes lub nam pob zeb txawm txaus txaus luag tes lub nam pob zeb cia li luag nrov nrov tes lub pob zeb rua hlo tes nim no ob tug tus nam quas yawg kws tij laug txhais niam ciaj npab ntawd txhaj li nplam plaws lub pob zeb tawm plaws lug tes ua yuv dlim plaws lauj. Tes Ntsuag txhaj dlim hlo, tes Ntsuag tus tij laug txhaj li dlim plaws hov ntawm lub pob zeb kws muab nws tais rau hov ntawd tseg cas hov ntawd ces nws txhaj rhu tau nws txhais npab tawm plaws lug tes nws txhaj tas, nws txhaj khawm nkaus nws tus nam yau tas, Me nam yau, yog koj tsis kam muab koj lub me paum rau kuv saib tes ntshe kuv tes tsis dlim ib zag li lauj no tes kuv ces ntshe tuag zag no li lawm no tes ob tug txhaj li sib qawg sib qawg lug tes sib puag sib puag lug txug tsev tes lub pob zeb cia li qus nkaus rau ces ob tug lug txug tsev ces me nam hlub tas, Ub nam, ua li cas koj ho coj tau thoob lug na me nam yau? Tes nam yau tsim teb li cas tes tus quas yawg teb has tas, Nam hlub, es twb yog nam yau tuaj tso tau kuv mas. Twb tag kis no koj tuaj kuv tas ua li cas los ntshe kuv txuj sa yeej yuav tu yuav tso meb tseg, kuv pom xeeb yuav tau meb ob leeg, kuv yeej hlub ib yam koj kam no tes muab koj lub me paum rau kuv saib ib muag, ua ntej thaum kuv txuj sa yuav tu kuv tuag los tsim nyog no, koj tshev ib tshev kuv koj tsis kam muab rau kuv saib tes kuv nyob nyob nam yau ho tuaj tes kuv ho taij nam yau ho tas nam yau, es koj kam no tes tag kis nam hlub tuaj nam hlub, kuv kom nam hlub muab nam hlub lub paum rau kuv saib ua ntej ntshe nam hlub, yog kuv yuav tuag kuv yuav tso meb tseg kuv tsis pum meb ob lub paum no los nam hlub tsawm tsawm tes no tes nam yau txhaj hais rau kuv has tas, Yog thaub, koj saib los saib mas ob lub paum zoo no xwb, koj twb naj nub naj nub naj hmo pum, ntshe koj tsis xav saib xwb, yog koj saib los muab rau koj saib ua zag kawg los yeej tau mas, tsis ua li cas twb yog koj le no tes nam yau txhaj nrhab hlo nam yau lub nam paum rau kuv saib tes qaws hlo tab tes tub lub cuab lug rau tes lub pob zeb luag nrov nrov tes kuv txhaj dlim plaws lug lawm xwb os koj na, txhob li tes ntshe kuv tes yeej tsis rov lug pum meb li lauj. Kuv tus me nam yau txhaj yog ib tug me nam zoo zoo cawm tau kuv txuj sa tag tag li os no tes, nim no peb cov txiv neej tes lwm haiv neeg mas tsis has, tab sis yog tus Moob no tes Moob txhaj nyam nyam yuav nam yau na, tes peb cov tuaj nim nyob rau sab Asia sab hnub tuaj no tes txhaj nyam nyam yuav nam yau vim tas nam yau muaj keeb kwm zoo hab no tes cov txiv neej yuav tau nam yau los nam hlub txhaj li has tsis tshua tau hab, txhaj lam sib ib sib ib nyob, kev ua nam hlub nam yau los txhaj sib nyob sib nyob lug txug rau naj nub ne no no. Has rau suav dlawg yog tas txawm muaj nam hlub nam yau los tau sab ntev, ib leeg qee ib nyuag zag xwb los tsis ua li cas, 11 xwb los pom chawj ua sab ntev, ib tug nyob cawm ib tug mog. Kuv zaj lus nruas tes has lus xaus li nuav lawm xwb lauj. Peb mam li sib ntsib dlua, tus xav mloog hab no los tsa taub tes subscribe los pab share rau tsoom phooj ywg suav dlawg na, mam li has dlua zaj tshab rau suav dlawg na, ua tsaug.